أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا المسلمين، أحمده سبحانه وتعالى على نعمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلاة الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, d na n pẽga Wẽnnaam n paasa pẽ-kʋdgo naab ning n naana tõnd tɩ tõnd yaa lislaamba d tɩ pẽgda na-kãngã naab ning yaa na-yɩlgemdɛ naab ning naam n zẽke d pẽgda lame a neemã zugu neem ninga n maan tõndo tɩ tõnd yaa lislaamba d kɩta kaseto yetɩ tɩ soab ka n tũudẽ sãn pa Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre lagem tar ka ne Wẽnde yẽ leb n poorẽ tabenda d sũur ne hakɩɩka yetɩ d soaba Mohamad salallahu alaihi wasalam zug soabã yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma yaa Wẽnnaam yɛmba yẽ la Wẽnnaam tẽn-tʋʋma tɩ kot poosg la tɩrgɛ na n kõ nabiyaam kãngã yaa nabiyaam wagla la a zak rɛm la a sahabse la ned ning ka fãa ka bãk n na n tũ nabiyaamã sore hal n na n tʋg n tã dĩn-dol daare ne poore d ma-biisi la d saam-biisi d leb n wa paama taab zĩ-kãngã pʋgẽ yaa zĩig ning b n boole tɩ Sautul Hikma rig-noore n na n taas d ma-bi-rap la d ma-bi-pʋgse lislaangã dĩinã n yaa bũmb ninga la d kot doose d ma-biisã fãa nengẽ a tõnd me maan doose tɩ d na n goma fãa bɩ Wẽnnaam tablɛ la a kõ tõog tɩ tõog n tũ la le lokd ne arzẽna. Donc zĩ-kãngã wã rũndã tõnd sõsga tõnd na n sõsa yaa bõe tõnd sõsgã na n zĩnig rũndã daara yaa n zoet ne lislaang meng zugu sãn yet lislaangã moorɛ sãn yet lislaangã lislaang yaa arbɩɩndo la lislaang menga yaa bõe la lislaangõ yaa ned yʋʋr n kɩt f le yislaang bɩ bɩ yaa bõe meng n tõnd kɩt fo mengã yɩ lislaamã. Wẽnd sã n sakɛ Wẽnnaam n pʋɩ tõnd me bãngr bilf ninga yẽ me la d na n gome gom kolg yĩnga pa na n bao tɩ goma zãag ye d kot Wẽnnaam tõnd wa n na n gome bɩ na tabend d noorẽ tɩ tũ sore la a leb n kõt yĩn-yõgenego tɩ d tõog n tũ n paam alkiyom daare. Donc zĩ-kãngã tõnd na n sɩng gomda ne bũmb ninga sã n yet lislaangã al islam lislaang menga yaa arbɩɩndo a maana yaa bõe gomda bil meng rat yeelame tɩ bõe. Donc zĩ-kãngã wã al islamu lugawiyan sãn na yet lislaangõ arab nam koɛɛg pʋgẽ murad ning n be ne n dat n wilga maana ning n be be wã bɩ annahu al istislam yẽ rat wilgame yaa gãneg n menga la sik n menga ned n na n tõog n gãneg n meng to-to la a sika meng to-to n tõog n tũ Wẽnnaam wal maksudu bil istislam li amrillah an tʋl ne bũmb ninga yaa ned n na n sik f menga la f gãneg f menga n sak n tũ Wẽnnaam sagla la f leb n gãneg f meng la f sik f menga tɩ Wẽnnaam n dig fo n yɩ yel-kɩtb nins fãa fasɩ bɩ fo tõog n modge n zãag f menga n yɩ bãmb yel-kãensã ra tʋma ye wĩnge tɩ fo sʋmame n gũd f kudgu n yɩ yell woo yelle alqur'ana ne nabiyaamã salallahu alaihi wasallam wa n wĩnge n yet tɩ fo sũm n zãaga f meng ne yell ning fãa fo sũmame n modge n zãag f meng ne yel-kãensã fãa wakat kãngã la boond tɩ islaangõ arab nam nengẽ la sãn na n kẽng gaf namba rɛm nengẽ mosã lislaang yaa bõe huwa dinu allazi jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yaa dĩin ninga la sor ninga nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma yaa nabiyaam baasga la tẽn-tʋm baasga n wa ne sor ninga leb yaa sor ninga lislaamba fãa n tʋg n bas n yardɔ n kɩs sɩda tɩ yẽ la sẽri n gãneg n yi Wẽnnaam nengẽ sãr ning n tʋms ne nabiyaam namba fãa fasɩ n sɩnga nabila Nuuha wa tʋg n tãag nabiyaamã Mohamad salallahu alaihi wasallam bãmba fãa n wa ne koɛɛg ninga dĩin ninga sãr wã rɛm fãa gãnegame. N tʋg n wilgi tɩ yaa lislaangã dĩin. Donc zĩ-kãngã wã rat n wilgame tɩ lislaangã dĩinã pa yʋʋra n kɩt tɩ ãdem-biig lebg lislaang ye. Yaa tʋʋmd n be be la loees n be be tɩ yẽ sõm n tabend ãdem-biig pʋgẽ tɩ fo sõm n yaoog n yɩ lislaama. Rẽ loogr poorẽ, tõnd sãn bãng lislaangã maana menga, bãng tɩ lislaamã maana meng yaa bõe, yaa sik n menga la gãneg n menga n tũ Wẽnnaam la f leb n zãag f meng n yɩ yel-kit ninsi Wẽnnaamã yet tɩ tõnd ra tʋma ne a nabiyaamã salallahu alaihi wasalam. Yẽd loogr poorẽ, tõnd na n leb n sʋka d meng n gese yaa la nabiyaam namba n sɩng a nabiila a Nuusa n wa tʋg n tã nabila Mohamad salallahu alaihi wasalam. Yaa la bãmba fãa wa ne koɛɛg ninga, yaa dĩin ninga, yaa la b fãa yɩ lislaam be. Hal kana al anbiya kulluhum muslimin min Nuh ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. N dɩka nabila Nuh n tʋg n tã nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, bãmba fãa yɩ lislaam be. D yetame tɩ õsõ ne bõe yĩnga ne Wẽnnaam koɛɛgã, Wẽnnaam yeele nabiyaamã a sɩfa tõnd nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, a nabila Nuusa ne a zãma wã fãa n wa n tʋg n yaa modɛlla ninga n sɩfa alkurãana pʋgẽ, n wa tʋg n baal n yeel ayaara baasg pʋgẽ tɩ bõe: fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajri in ajriya ila ala llahi wa umirtu an akuna min almuslimin. A yet tɩ yãmb sã n gõd y kudg n tɛka, yãmb sã n gõd y kudg n yi maama nabila Nuusã sagelga n yi sagelg ning Wẽnnaam tʋms maan tɩ m wa kõ yãmba, a yet tɩ yãmb sã n gũud kudg n yi sagl kãngã, a yet tɩ yẽ nabila Nuusã a pa baood yãmb nengẽ yaoodɔ tɩ yao yẽ ye, tɩ yẽ Wẽnnaam yẽ wa n na n taas Wẽnnaamã koɛɛga, yẽ yaoodɔ yaa Wẽnnaam n na n yao yẽ, yẽ yaood bee Wẽnnaam nengẽ, la yẽ Wẽnnaam sagla yẽ tɩ yẽ wa yɩ lislaama, an akuna min almuslimin. Wẽnnaam sagla yẽ t'a yɩ islaama, tɩ yẽ me sagenda poorẽ dẽmba tɩ b yɩ lislaama. Yaa nabila Nu koɛɛga n taasa mabiis n wilg t'a nabila Nuusa a na poorẽ dẽmba bãmba dĩinã yɩ lislaang dĩin. Yẽ loogr poorẽ, nabila Musa me yẽ me yeela a zãma wã tɩ bõe: kala ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. A nabila Musa yeela a zãma yaa: sã n mikame tɩ yãmb kõ Wẽnnaam sɩda pʋ-peelem sɩdem kɩsgɔ bɩ bõe, bɩ rɩk y yella fãa n bobl Wẽnnaam yaa, bobl y mengã ne Wẽnnaam yaa, in kuntum muslimin, tɩ yãmb sã n yɩ lislaamba. Wã yaa nabila Musa me koɛɛga alkurãana pʋgẽ, alkurãana n wilg tõndo wilg t'a nabila Musa me yɩ lislaam. Wã yaa yiibo. Leb n kẽng taabo la nabila Isa menga, Kurãana wilgdã t'a nabila Isa menga a dĩin yaa lislaang dĩin ne koɛɛg ninga Wẽnnaam n yeele: wa iz awhaytu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli kalu amanna wa ashhad bi annana muslimun. Wẽnnaam yeelame tɩ wakat ning yẽ n wa n kõ a nabila Isa wasy n kẽng a zãma wã nengẽ yaa wa hariyin namba n yeel-b tɩ bõe, tɩ b kõ yẽ Wẽnnaam sɩda la b leb n kõ sɩd ne tẽn-tʋʋm ning yẽ n tʋms n kõ-ba. Kaalu la nabila Musa poor Isa poorẽ dɛm yeel yaa: amanna, tõnd kõsa sɩda, wa shahad, Wẽnd me leb n yɩ kasete, la nabila Musa me leb n yɩ kasete tɩ bõe, bi annana muslimun, tɩ bãmba yɩ neb nins n yaa lislaamba. D pĩnd n togsame tɩ loog tɩ lislaangã meng maana võore yaa sik n menga la gãneg n menga la modg f menga n tũ Wẽnnaam sagla Wẽnnaam dat to-to, yẽ la lislaangõ. Donc wilgi tɩ bãmba fãa yɩ lislaamba, b dĩin yɩ lislaang dĩin, b pa wa ne dĩin zẽnga wa nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam n wa ne lislaangã dĩin to-to. Yẽ waame tɩ nabiyaam nam nins n wa-ba, zogd nins b n wa ne wã, sãr ning b n wa ne wã, tɩ yẽ na wa pids sãri wã. La a pids zʋgd bɛd-bɛd ninsi Wẽnnaam n sik n kõ wã tɩ be b gaf nambã pʋgẽ tɩ alkʋraanã wat n sɩdgd bãmba tɩ d bãngẽ tɩ dĩinã fãa yaa dĩin yɛnga. Donc zĩ-kãngã yaa dalil n wilgdi tɩ lislaangã a pa sɩnga Mohamad salallahu alaihi wasallam a yembre ye, la sɩnga depuis nabila Nu hal n wa tãan nabiyaamã salallahu alaihi wasallam tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋm Wẽnnaam n tʋmsɛ hal kʋdg n wa tãag nabiyaamã b fãa waa ne lislaang dĩin. Donc rẽ loogd pʋgẽ tõnd sã wa bãng tɩ yẽ poorẽ tɩ nabiyaamã namba fãa fas yɩ lislaamba, tõnd na n sʋkame n gese hal yala neda fo ne fo tʋʋm sõm sẽn wa woto-to, fo ne fo tʋʋm neer n yɩ to-to, yala fo tõe n paama pʋɩɩr Wẽnnaam nengẽ tɩ pa yɩ tɩ fo pa yɩ lislaam bɩ? Tõnd na n yeela zĩ-kãngã tɩ la maadama fo sã n pa yɩ lislaam bõe yĩnga, bad Wẽnnaam tʋmsa tẽn-tʋʋlmã fãa ne lislaang koɛɛga. Fo sã n wa tʋg n bãk n wa yet tɩ fo yaa dĩin zẽng ned tɩ pa lislaangõ, bɩ bãng tɩ fo na n wa tʋg n tʋm tʋʋm ning fãa fo ka pʋɩɩr alkiyom daar ye. Ne bõe yĩnga? Ne Wẽnnaam n yeel alqur'ana pʋgẽ nabiyaamã Wẽnnaamã sika alqur'ana a yaar n kõ nabiyaamã a yet: alyawma akmaltu lakum dinakum. A ret rũndã daara yã yɩ arafa daarɛ tɩ nabiyaam be hejiin zugu la a yaar kãngã sig yã n kõ nabiyaamã a yet rũndã daara tɛka: akmaltu lakum dinakum, mam pidsa yãmb lislaangã dĩinã n kõ yãmb sãr ning n bɩ a pʋgẽ pidsa fãa fas pidame n kõ yãmb, wa atmamtu alaykum ni'mati, maama Wẽnnaam neemã n pidsame n kõ yãmba, wa raditu lakum islama dĩinan, n maana lislaangã dĩinu tɩ yẽ la dĩin n yar n yi mam Wẽnnaam nengẽ n kõ yãmb lislaamã. La a leb n yeel a yaar zẽnga: wa man yabtagi gayra islami diinan, ned ning n wa n tʋg n tũusa dĩin zẽng tɩ pa yɩ ne lislaangã, falan yuqbala minhu wa huwa fi lakhirati min alkhasirin. A soaba n na wa tʋg n tʋm tʋʋm neer to-to, n wa na tʋg n maan sãri to-to, n maan neer to-to fãa, Wẽnnaam yeelame tɩ pʋɩɩr ka ne yẽ soab alkiyom daar ye. Wẽnnaam pa rata tẽn-sõma bara a pa lislaangã. Yẽ soaba me a ne tʋm sõmsã fãa poorẽ a bee neb nins pʋgẽ, neb nins yaa bõn rẽmba. Donc zĩ-kãngã wã wilgdame lislaangã tara neema, a leb n tara yɩɩlem me n kõ tõnd lislaamba tɩ tõnd modg n tabend d lislaangã zugu la d la wʋs ne lislaangã dĩinã ye. La d leb n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tabend n kõdɔ la a dũumd lislaangã tʋʋm zugu la a kõd sõngrɛ tɩ d na n tʋm fãa bɩ tʋg n zems Wẽnnaamã n datɛ la nabiyaamã salallahu alaihi wasallam dat bũmb ninga tɩ yẽ la Wẽnnaam dĩinã, yẽ la Wẽnnaam lislaangã. Donc zĩ-kãngã d na n teka woto tɩ Wẽnd sã n wa sakɛ lislaangã meng n yaa zẽng raad nins zuga tɩ fo sʋm n kẽ yẽ pʋgẽ tɩ fo yaoog n yɩs lislaangã wala d wilg sɩngra pa yʋʋr n kɩt ned lislaang ye, yaa yɛl n be be yɛl kãensã. Wẽnd sã n sakɛ d na wa waa ne video to pʋgẽ tɩ Wẽnd sã n wa sakɛ d kot ned ning fãa wa n tʋg n yã video kãngã tɩ fo sã n kelge bɩ d bõosda bũmb ning tõnd bõosd fo nengẽ yaa fo maan d doose tɩ d na ya koamba la d le maan rogdbã doose raob nins ning kẽes b tõnd karengã la d karen-saam namba n karem b tõnda tɩ Wẽnna yaafba la a yolsba la a leb n kõ tõnd me yĩn-yõgenego tɩ tõogɛ tɩ Wẽnnaam dĩinã taasgɔ kẽng taoorɛ la ned ka fãa ra monga menga ne neer maaneg ye. Fo sã n wa tʋg n video wã tɩ fo ges lame tɩ nafr bɩ a pʋgẽ bʋs modgɛ n sãeeg video wã tɩ ned wo ned n yɩ sabab tɩ video sãeegɛ ne zẽngã sã n wa tʋg n kelga n wʋme n paam nafrã pʋgẽ n tʋm ne wa zu-maanda wo fo ned ning n sãeega wo yãmb fãa tara pʋɩɩrɛ wa ned ning n na n tʋma wã. Donc kot ma-biisã fãa ned ning wa n tʋg n yãa wã ba modg n sãeegɛ la a ra bĩnga tɩ yẽ yẽembr nengẽ ye. Wẽnnaam pa rat bãngrɛ ned n solgd bãngde ned n tar bãng la a solgde Wẽnnaam pa rata soaba, Wẽnnaam nabiyaam pa rata soaba. Donc zĩ-kãngã d na n koeega beene la d kot Wẽnnaam, Wẽnnaam manegd reng taoor dãmb yĩnga la a yõg n tõnd me. Tɩ tõog n tũ hal n tʋg n tã dĩni dol daare. Wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kasiran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله.